Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bilindiği üzere laptoplarda dolar kurundan dolayı ve pandemiden dolayı bayağı bir laptop fiyatları yükseldi. Ve pandemi süresince de EBA'dan uzak eğitim olsun, başka türlü işler olsun, onun için laptop veya bilgisayar gerekli. Kasa bu dönemde artık pek tercih edilmiyor. Basit yer kaplamasından dolayı. Yani onun için bir masa ayarlamanız gerekiyor. Onun için klavyesini, mouse'unu, her şeyini ayrı ayrı temin etmeniz gerekiyor. Ama onun yerine herkes bir laptop tercih ediyor. Ve o yüzden laptop fiyatları da bayağı bir pahalandı. Biz elimizde bugün Asus'un neymiş? X59 CR modeli var. Laptop pili yok. Bu artık masaüstü gibi kullanılacak. Core 2 işlemcide bir tuşu da eksik. Biz buna SSD takacağız. 2 GB RAM'i var. 2 GB daha takıp 4 GB RAM ve SSD Core 2 işlemciyle birlikte hızlandırıp günümüzde hani işimizi görecek bir hale getireceğiz. Evet, başlayalım söküm işlemlerine. Önce hard diskten başlayalım. Üzerine 160 GB, 5400 RPM bir SATA hard disk var. Onun yerine bir SSD takacağız. Bu arada çoğu videosu sökülmüş, daha önce belli ki bir işlemler görmüş. Biz o yerlerde bir de bulabilirsek takacağız. Aslında açmışken termal macunlarımızı ve fanımızı temizleyebiliriz ama şu anda onun için uğraşmayacağız. Pek fazla vaktim yok. Ve videoyu da uzatmak istemiyorum. Evet, üzerinde 2 GB'lık bir RAM varmış. Bu da 2 GB. RAM'leri ters takmanızın imkanı yok. Yanlış takmanızın imkanı yok. Zaten tek taraflı geçer. Şöyle 45 derecelik bir açıyla tam oturduktan sonra bastırırsanız o kendi kendine zaten klik diye bir sesle yerine oturur. Benim burada bir sürü hurdalardan söktüğüm vidalar var. Belki bir gün işe yarar diye söktürdüm. Demek ki o gün bugünmüş diyebiliriz. Her vida her yere uymaz. Zorlamanın bir gereği yok. Hafiften bir deneyin. Uyuyorsa zaten sizi hiç üzmeden yerine oturacaktır. Eğer uymuyorsa hiç zorlamayın. Çünkü alt tarafta başka bir şeye zarar verebilirsiniz. Mesela bakın. Bu vidalar ben uyumadım diyor.
eksik vidalarımızı tamamladık. Adaptörü takıp bir deneyelim. Asus yazımızı gördük ama içinde herhangi bir program. Windows 10 kuruluymuş. Ama açacağını zannetmiyorum. Biz Windows 7'mizi güzelce kuralım.
Boot ayarlarından flash diskimizi seçtik. F10 Enter ve başlamasını bekliyoruz. Bu arada videoyu bir yerde durdurdum. Bu Asus X59 SR model, yani bu modele Windows 10'u bir türlü kuramadım. Hard disk bölümleme işlemine kadar geliyor ama ondan sonra hata veriyor ve Windows 10'u kapatıyor. SSD'de mi böyle bir hata veriyor diye normal diskte de denedim. Bu kapattığım süre bayağı bir uzun oldu, anlayacağınız. Orada da Windows 10'da hata veriyor. Windows 10'u bir türlü yüklemiyor. Ama şöyle bir şey var. Benim kurtarma flash belleğim var. Windows 8.1'i onun üzerinden gayet rahat, güzel bir şekilde çalıştırıyor. Windows 7'yi çok süper bir şekilde kuruyor. Ama Windows 10'u hiçbir şekilde kuramadım. Hani başka bir cihazda kurup bunu atayım dedim veya kendi üzerinden kurayım dedim. Maalesef hiçbir şeye izin vermiyor. Hatta en son deneyeceğim, daha denemedim ama CD üzerinden botable bir CD yapıp onun üzerinden deneyeceğim. Zannediyorum onun üzerinden de hata verecek. Ama Windows 7'yi gayet hızlı ve başarılı bir şekilde hemen kuruyor. Evet. 64 bit. İleri. Koşulları kabul et. İleri. Özel ayarlar. Sürücü seçenekleri. Tamam. Ve inanın 15 dakikada her şey hazır vaziyette kurulmuş olur. Ve SSD ile internete bağlanması falan da bayağı süper, güzel. İsterseniz boşuna ben size izlettirmeyeyim, bu bölümü de duraklatayım. Açıldığında görüşmek üzere. Evet, kurulumumuz tamamlandı. Windows hoş geldiniz. Masaüstü hazırlanıyor. Gayet hızlı. Bence performansı bu haliyle bile süper. Gayet hızlı bir şekilde açılıp kapanıyor. 120 GB'lı SSD'miz, 97 GB'lık bir boş alanımız var. Hard diski arttırmak istersek onun da bir çözümü var. Normal çıkan hard diskimizi artık biliyorsunuz CD sürücüler kullanılmıyor. CD sürücülerin olduğu yere bir yuva alarak onu da kullanabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda o Windows 10 ile ilgili eğer bildiğiniz bir şey varsa yazarsanız sevinirim.